Послы ЕС завтра дадуть зелене світло візовим заборонам і заморожуванню активів 175 осіб і 44 юридичних осіб, які, на думку блоку, підірвали територіальну цілісність України. Продовження буде за 6 місяців, як зазвичай. İşte böyle haber peyda oldı. Avropa Birligi endi malüm olğanı kibi yarın Rusiyege qarşı sanktsiyalarnıñ devam ettirilüvi içün rey berecek ve ekseriyetnen rey berilecegini de bilemiz endi. Bu sanktsion siziñ tüşünceñizge köre rejim, basqıntı, elbette ki, bar, çoq sağ olsunlar bu bile olğanı içün, faqat ne yazıq ki, istegenimiz müddette istegenimiz neticege ketirmey körgenimizge köre. Siziñce, nasıl etip biz Avropa bizim ittifaqdaşlarımıznen laf etmek kerekmiz ki, bu sanktsiyalar sadece devam ettirilmesin de, küçleştirilsin? Yani sanktsiyaların sanktsiyaların devam etmesi pek müimdir. Sanktsiyalar aslında Rusiyağa bazı böyle tesir ete. Yani çalışmaylar dep aytmağa mümkün, tesir ete. Şimdi bunı ayaqta tuta bilmek içün ve devam ettire bilmek içün ve atta ve atta daa da küçleştirmek içün Epimiz öz saasında çalışmalıyız. Bizim Avropada olğan arqadaşlarımız bizge Qırım meselesi, qırımtatar meselesini devamlı hatırlatmağa tavsiyede bulunalar. Yani unutturmamağa, çeşitli yollarnı tapıp, çeşitli imkânlarnı tapıp, ki tek siyasiy ve ya huquqiy yollarnı degil, kültür yollarnı, tarihiy bağlantılarnı qullanıp, Qırım meselesini unutturmamağa tırışalar. Çünki Avropa, bilesiñiz, Avropa öz içerisinde çoq böyle zor olğan bir birleşim. Anda çeşitli ülkeler var ve ülkelerin içinde çeşitli küçler var. Şimdiki, meselâ, o küçler bizge yahşı baqalar, qol tutalar. Amma yarın bir kün onlarda saylav keçse ve başqa bir küç kelse ve başqa türlü baqsa, vaziyet, ebette, qıyınca olur. Onlarnen beraber er kesnen çalışmaq kerek. Men gene buna fikrine, öz fikrime qaytam, Ukrainanıñ bütün devlet strukturalarında, bunda men devlet nazirligini aytam, Qırımnen bağlı olğan ve Qırım meselesi boyunca çalışqan insanlar olmalıdır. Ayrıca, Qırımtatar Milliy Meclisi, Qırımnı temsil etken teşkilâtlar öz seviyesinde, öz imkânlarına köre, öz saasında bu mesele kötermeliler. Yani, amma bu iş birlikte olmalıdır.